vote ke jog bangke ciri pik na kokpo mat happy mena kokpo ko madar mudi si koson na pula bangke inside na kokpo na tum da film lang ki di cinema hai cinema long gunda pen hero puto ke di rong long ke main part puto ko hai main part puto ke po menpal puto ko gon ha di okala main part puto ke po menpal ko to joy ke lam ben ke ake me kheno la pul hedi hero la pen pu ke gunda hini do do la si cinema ke lang do hut ke ini tum pang thek thek ke di hala gunda bang hero pan teng ber am ek pato ek la pute ai bu ke di ining he kumantu si ke hai ba hala he hero bang pu tum matha do nun ke di mo hero bang hala hero bang ake me bang hala ke no pan theng cho pen jong si pang samri lo pulotang de chehok nun poke di lasi nili pudam ji pubangka cinema ke la hut ke kumasya ke mema kumasya ke heno ma pu ili tum pang thek dun thek di pang thek dun thek ante vote ke jog hut kumasya ke mema kumasya ke heno ma pu tum pang thek thek them ante ikdum pang thek thek ate ha lo tawang e he laga ke melo ko laga ke heno lo tawang e he sita kapang thek je phan niling than pu joy pik Karbiang lo ta political party do pik halapu oga chutun da do ke di hada oga chutun da do la se party ke oga chutun gali penap ke kapre tum da banglang da kapre ke party da do pik la tang de kumar party se ke mema ke heno ma ko so la bang thek poke diri nang thanik po lapu niliri RA dolo lapu RV dolo lapu RV na thu bang ke BJP Congress pen ke chenglok kapre party do an lo de ho BJP Congress lapen kapre ke party ke do an latum kama tha ke pilo latum kama tha bang ke isivelo BJP Congress pen kapre ke party ke do an isivelo latum kama tha bang ke karbiang lo arlo ke karbi pen inglo so tum dek kali gomarli hala ke che ke betum da pado dun nante vore भाषा na pachi chido nante longle ta na pachi chido nante hamre na longta ha bihara sor ha kerala sor ta ro sar paman nante puyo gama thala dun bangke sita e PHLC pu non la ili tuma party ho non la idum ka chingrum choma party tum kama thai ko pilo dak iltum chingrum chong long ke che ke be no dak duma ho ave ke di ave ili tum e og ivi isi ber tum sidak dolo la ke e PHLC pulo e PHLC potum ke karbiang lo kupi ma ke do an ason tina hor mutala ke ili tum aphar man lo ke hong pen ke bang ke che ke be tum phan ke ki pinang ji ke ake nang ave lupu kama tha tum lo an ke ma tha no gunda komar lo la pen men part hi jakong 6 dola jakong kapang tangji la bang so jakong alam nangar juma nangar juji nili phan vote nang jog nai nili nang phan hore bong nang piji nili phan vote nang jog nai nang li tum phan nili poisa pharo phor nang piji las nang ke than mati la le ne ke than nang gali alang li ili tum phan dak iputar lok long sinang jong nang ji iputar lok long sil tum nang pang tang nang ji iputar lok long sil tum na develop nang popi nang ni iputar lok jong sil tum kang chol le putang te na kai da hor ok ke cho amai sil tum phan nang thik pi non he jong da nili arjulong ala arleng arling dadak ta BJP atum ok hor pacho bom bugedi kalima kala lasi labang so hor ok ka pacho kala ke ningkaning ko ra popleng edlo hamre ne constituency long ki pimia ni andala so hor ok pitong chejengun toy lang ma kachi nining bang la hello labang so kachi nining bang ke kaduk kawe hamre na constituency long si nang litum sa jakong chi pinang po nilitum long jakong awe nang litum ningkaning ko rapho kapahai kapang ni longar lengkan katere dia jakong awe a jakong kumar long kedo nang litum a vote pak long sa jakong do labang so alang lipan ningkaning ko rapho ningkaning ko ke claim ke dam ke chok che pen katerek jip lo tante nang litum long se anu din long ka nang litum a vote a jakong dak sido labang so jakong yang senang tum a hok pen claim pon lo pulang te labang ke ilitum terek unvek po la pen ke mesenji a fansi ilitum claim pon unpo
ke mesen phan ke klemon jip lon de kupilo ili tum phan ikithik piaron ili tum phan ikipiaron government of India pen ha 1951 ahot ili tum phan jet chari alo athu ya jakong nang pilo la ke mini six schedule mini constitution six schedule pulo tangte West Karbi Anglong ang kanglong sirke ba constituency do sirke ba constituency ang bong penke ilitum khe so inglong aso Karbi tribes tum ke ong nai a constituency bangke hamren hinlo pulotang te ilitum ladake APSLC KRMG puke alam masi ave pinang po kopia pot athe APSLC atum pulo nilitum ke inglong aso tuman tribes atum anke separate voter list nang ji pusil tum pubom lo kinang ji pu itum ningke paragraph 2 sub paragraph 7 ateng ben ketok ateng ben si ilitum voter list ta simar nang ji pusi pubom lo lasi ilitum APSLC atum ke la daga bangke nang itum mulong bangke keng sangtan ke dodon la thong nok be ke do hem lola a hem a get lola hala bong ali tum la phang hopik lunon sita la nang tuli det ha chomang tum sin nang tuli det la komone pharoi si komone ok ethan bena joine hor a joine pen ke tum vote tijori non bangke nona por aso por kalilo ningkan troksi ke damelo hala bang so por nilimu la solam ning jewer aning apa tai tim ta nang le jong si non pini pharo pho aphan vote jok pote muningkan pho tanale fan pharo pho pensi nang le fan vote nang nampo nang le boreng war sale chohang talong lelo ke chiame botori ko pe dikhan oi